Уӕлахизы бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ кӕронмӕ ахӕццӕ сты, фӕлӕ сӕ тӕваг нырма дӕр бӕрӕг дары. Афтӕ зӕгъӕм, Плиты мыггаджы минӕвӕрттӕ бабӕрӕг кодтой сӕ хъазуатон ӕфсымӕр нӕ зындгонд ӕмзӕххон Плиты Иссӕйы ингӕн. Ардӕм ӕрбацыдысты стырӕй-чысылӕй, йӕ ингӕныл сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Кӕстӕрты базонгӕ кодтой йӕ хӕстон фӕндӕгтимӕ. Плиты Иссӕ райгуырд ӕмӕ хъомыл кодта зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуы. Ӕфсӕддон фӕндагӕн хъысмӕт ӕвӕццӕгӕн йӕ ныхыл сныв кодта. Ӕндӕр иу лӕджы къухы уыйас ӕнтыстытӕ нӕ бафты уыцы фӕндагыл. Ӕгӕрон сты, Иссӕ цы хӕрзты бацыд паддзахадӕн, йӕ райгуырӕн фыдыуӕзӕгӕн, уыдон. Канд йӕхицӕн нӕ, фӕлӕ ма ном скодта ӕгас Уӕрӕсейӕн дӕр. Уымӕн дзы сты сӕрыстыр йӕ мыггаг дӕр. Йӕ хӕстон сгуыхтыты тыххӕй йын дзурынц фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Кӕстӕртӕн ӕй хӕссынц дӕнцӕгӕн, хистӕртӕн та у, сӕ цард ӕмӕ сӕ мыггаг кӕмӕй сфидыдта, уыцы номдзыд лӕг. Никуы ферох уыдзӕн ӕрмӕст сӕхицӕй нӕ, фӕлӕ ӕгас Ирыстонӕй дӕр. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ Иссӕ ӕрмӕст Плиты мыггаджы лӕг нӕу, фӕлӕ у Ирыстоны лӕг, у ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы лӕг. Йӕ уӕздандзинадӕй, йӕ хъарудзинадӕй, йӕ домбайдзинадӕй Йемӕ цы мӕрдти, уыцы мӕрд хорзӕхӕй уӕд, Плитимӕ чи кад кӕны, чи не ном мысы, уыдоныл та Хуыцау хӕрзаудӕнтӕ куыд кӕна, исчи ахӕм арфӕ цон се ппӕт дӕр.